Monseigneur de Grand-Duc Jean, Äre Papp war fir mech eng grouss Inspiratioun, e Virbild. Hie wäert eis feelen, mee mir wäerten eis ëmmer fir dat engagéieren, wat hien eis hannerlooss huet. Altesse Royale, Dir Dammen an Dir Hären, mir hunn och eng grouss Verantwortung géigentiwwer de Generatiounen, déi no eis kommen. Et besteet awer keen Zweifel drun, dass mer mussen aktiv ginn, an zwar elo. Et ass dofir och richteg, dass déi Jonk eis onermiddlech drun erënneren, dass net nach vill Zäit ass, fir laang ze diskutéieren. Lëtzebuerg bezitt kloer Positioun a mir gehéieren an der Europäescher Unioun zu deem Grupp vu Länner, déi méi Efforte verlaangen, ewéi dat, wat mer bis elo ofgemaach hunn. Vive eise Grand-Duc, vive eis groussherzoglech Famill a vive onst Land! Ee Land, wou mer äis wuel fillen, an deem mer äis fräi entfalen an eis Identitéit liewe kënnen. Eng Identitéit, déi duerch ënnerschiddlech kulturell Aflëss geprägt ginn ass an äis zu deem gemeet huet, wat mer haut sinn. Mënschen, déi d'Villsäitegkeet vun eisem klenge Land appreciéieren. Déi eng, déi wunne gären an enger lieweger Stad, anerer léiwer um Land mat enger schéiner Landschaft. Mënschen, déi sech duerch Kreativitéit an Innovatiounsgeescht auszeechnen. Si all wëssen eis Traditiouns a Qualitéitsprodukter aus der Regioun ze schätzen, well dës eng onverwiesselbar Identitéit schafen a well se ee Stéck vun der eiser Natur a vun eiser Landschaft zréckspigelen. Här Chamberpresident, Här Staatsminister, Exzellenzen, léif Leit alleguer. Ech fir mäin Deel si ganz frou festzestellen, datt eist Zesummeliewen hei zu Lëtzebuerg, op dat mir wierklech houfreg kënne sinn, eis bis elo esou Differenzen erspuert huet. Eis Natioun ass gënz ënnerschiddlech, ouni awer gespléckt ze sinn. Loosst eis alles dru setzen, datt et och an Zukunft esou bleift. Kee soll d'Gefill kréien, op laang Weil eleng do ze stoen. Jidderee soll säin Deel kréie vun de Friichte vum Wuesstum. Jidderee soll seng Plaz an eiser Gesellschaft fannen a sech nëtzlech spieren. Vive eis Eenegkeet an Europa, vive Lëtzebuerg!